bahasa kekeluargaan adané. Oh, kampret. Mana pesu? Adéng-adéng anjing-anjing. Ada penari di belakang lu. Langsung aman ya. Ih, sebenarnya tiang nak asli masih. Eh, brengsek. Sebenarnya asli Karangasem dia. Eh, menak, Ci. Tapi 2 bulan ngoyong di Vietnam. Cang benawan ci semangat. Ngelek-lek mesana aja cang jingle, Ci. Bener, bener sih maksud tanah aja kayak gini. Mau maksud apa? Maksud sandal. Ah, ajak masuk kerapet nih. Ini kerapet. Ini beci jelema dadi pergi ini sing lah etika ci aja cang ngaturang ayah. Ngigel misi mesandal. Jang sandal ci di dori pang seken iraga ngaturang ayah. Ida dani dini di bungkulan ikhlas mabalih ci. Ci masih pang ikhlas ngaturang ayah dini. Jang sandal. Misi pecah. Eh, apa? Saya ngomong ya. Ya bisa aja. Uling jojo bumi ya cang ngaturang ayah mai ke bungkulan. Misi mesandal. Beh. Beh, jang ci. Beh. Ija jang ci. Dori. Eh, pengen. Ci ningang petel sih. Ningang. Engkén cang ngomong. Eh, cai. Bes libiang renyet ngigel. Jang sandalé dori. Apa? Ibu-ibu ini rengangé ure. Jang sandalé dori. Cang orang ngejang sandal cini di dori. Ngelek-lek dorin jet cini jang. Ini di ini dorin cangi kan. Dorin panggung maksudnya no. Ngomong lagi uling tuni. Lu ngomong uling tuni ibi bejang sandalé. Ngegas deh. Astaga deh. Perih. Yengken kadang ngajak lemur gitu. Kayak salah dén, kadén nang aki bani. Nah, takut. Aki sing bani. Punya sing bani, lepas bani. Mai maju lawan mai. Aki mulai. Eh, engkén sih. Engkén. Ini nak mujang sih misi nantang cang. Oh, nak mayatnya nih. Nak mayatnya di pura ngeleken nak nantang misi. Sing dadi nantang. Sing dadi nak nantang. Yang ci bisa nantang ini sing itu. Bisa kebuka kulkul ci ini. Wih, kebuka kulkul. Kebuka kulkul. Apa artinya kulkul? Bah, ci sing nawang. Kulkul. Kulkul. Kulkul terdiri dari dua kata. Terdiri dari dua kata. Kul artinya dingin, kul artinya dingin. Mari kita selesaikan permasalahan dengan hati dan kepala yang dingin. Oh, tepuk tangan. Berarti sing dadi saling tantang. Sing dadi sih gitu. Oh, maaf. Maaf lalu orang maaf. Wih, adanya lu mau di gawan ini. Maksud ini? Ya, dan sini perkenalkan lagi lalu. Iya, cang sing perlu memperkenalkan diri. Iya, di sing perlu. Iya, cang buat dikenal. Ih. Ini misi ada no. Iya, iya, ada, ada. Ini dapet dia nama. Oh iya, dapet. Iya, dapet ada. Ya, cak gloso aja lah. Aing bantat lemari itu. Terkenal mikir itu. Ane samping bayi nih tuh. Ati samping bayi. Ane kampet akin nasi. Mau sing gitu. Ini dapet nih. Nah, langsung ke situ. Nah, kenalkan diri lagi, Bang. Betawang cang madan i. Nah, ngeri-ngerian sebenarnya nggak ada make up. Setrum. Cing mah apa cing? Cang madan i, Bang. Nah, kalau make up terus timpang mai. Ini bagi siapa? Enak lasan cing kena setrum ya. Nah, tuh. Eh, cing bisa ngwalek cang, adan cing. Jelek adan cing. Mending lah adan. Welo, wih. Jangan salah. Aki ngelah adan. Jujur tiang mara 2 bulan riki pun bisa bahasa Buleleng. Wih. Aki, itu syawal deh. Cicing nani ya. Eh, jangan salah. Tuh bahasa Buleleng tuh bahasa kekeluargaan ada deh. Oh, kampret cang nani. Asal lo bani ngomong gitu, artinya mau keluarga deh. Gitu. Masa gitu? Bahasa kekeluargaan. Di Buleleng. Masa? Sekan. Jero mangku kampret. Adi jaya, adi jaya di rumahku ngampret-ngampret. Kone bahasa kekeluargaan. Ini tadi. Oh, iya, iya. Adi ada étikané, Mas, ya. Oh, gitu. Iya, jak Jero Mangku, ampun, ampun, tuh, ya, kan, duka tuh, déwa. Ampun, Jero Mangku. Cai cicing, cai cicing, cicing, cai pas bicara cicing apa dia? Kayak gitu, nah, kita bersaudara, kan, ya.